Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанутәи 10-тәи аизара ду. Уаҟа ирылацәажәон аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аполитикатә, аекономикатә ҭагылазаашьақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду рхаладырхәит 600-ҩык инареиҳаны аделегатцәа, иара убасгьы уи ашҟа аԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи еиуеиԥшым аполитикатәи ауаажәларратә партиақәа рхаҭарнакцәа. Аизараҿы иқәгылоз аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьақәа ҽанызаара шузцәырнаго. Иара игәаанагарала, уи арҽеиразы аиҳабыра иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдыркылом. Какой итог мы имеем сегодня? В результате непродуманных шагов у нас нерешённые вопросы стратегического характера, которые влияли бы на нашу экономику. Абхазия оказалась с нулевой экономикой, тяжёлым социальным положением граждан, энергетическим кризисом и расколотым обществом. Аполитикатә партиа «Амцахара» 10-тәи аизара ду аҿы иқәгылоз иазгәарҭон аусурҭатә ҭыԥқәа шмаҷхаз, араионқәа рекономика ашьҭыхра шуадаҩхаз уҳәа иззааҭгылаз азҵаарақәа рацәан. Авласт аҿы убырҭ зегьы рдыруан ишааӡатәыз, 15 000 мааҭ апенсиақәа ҟарҵон, 40 000 мааҭ азарплатақәа ҟарҵон, адырҩаҽны инаркны иахьа ихагылоу апрезидент апеременақәа ҟалоит, на второй день почувствуете ҳәа дықәгылан дцәажәон. Акыр аперемена ҳәа акыр жәбама иахьа, иаҳзеиӷьу ҳәа акыр ҟалама? Сара убыс сгәы иаанагоит, жәантә раҟара аԥсҭазаара еицәахеит ҳәа. Аизара аделегатцәа рықәгылараҿы ирҳәеит, ажәлар аполитикатә хәаԥшышьала ишеиҩшо. Ахәшьара арҭеит Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа. Своими действиями, а порой и бездействиями, власть усугубила раскол в нашем обществе, поделив людей на своих и чужих, создала опаснейшую ситуацию, которая способна спровоцировать междоусобное противостояние. Также значительно усугубился и национальный вопрос. В нашей многонациональной стране, за свободу которой сложили головы представители многих народов, проявления национализма со стороны тех или иных групп населения должны пресекаться на корню. Апартиа «Амцахара» аизара ду иалахәыз аделегатцәа Аԥсны ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит, аизара ду арезолиуциа аднакылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Алықьса Аџьынџьал аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабыс дҟаҵоуп. Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко Аԥсни Урыстәылеи, иара убас Аахыҵ Уаԥстәылеи рсоциал-економикатә усеицуразы жәларбжьаратәи аиҳабыратә акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭа ахантәаҩыс дҟаҵоуп. Абри азы адҵаҟаҵара шьақәирӷәӷәеит Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев. Арратә куриер ԥошьҭатә еимадаразы Урыстәылеи Аԥсни реиқәшаҳаҭра аратификациа азуп. Уи азы афедералтә закәан инапы аҵаҩит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Аинформациатә маҵзура «Новости» аҟны ишазгәаҭо ала, аиқәшаҳаҭра закәантә шьаҭала еиқәнаршәоит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи арратә еиҿкаарақәа рахь иаарышьҭуа арратә корреспонденциақәа рыхьчара хықәкыс измоу акуриертә ԥошьҭатә еимадара аусхкаҿы Урыстәылеи Аԥсни русеицура. Рашәарамза 5 рзы адунеи аҿы иазгәарҭоит аԥсабара ахьчара амш. Имаҷым ҳтәылаҿы аԥсабара ҭызҵаауа аусбарҭақәа. Дара есымшааира ҳтәыла аԥсабараҿы имҩаԥысуа аҽыԥсахрақәа ирыцклаԥшуеит. Аӡхыҵрақәеи аԥшасрақәеи аҳауа ԥхарреи уҳәа рзы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿ ирацәахеит аԥшасра ӷәӷәақәа. Ас еиԥш ацәырҵра хымԥада иаанарԥшуеит аԥсабараҿ ишыҟало аиҭакрақәа рацәаны. Акырынтә аԥшасра аҵлақәа канажьхьеит, аӡхыҵрақәа маҷымкәа ажәлар аргәаҟхьеит. Убасгьы ааигәа ажәҩан аԥштәы аԥсахит. Уи злаҟалаз иахьынтәи азтәазы ааҭгылеит аекологиа аинститут агидрометеорологиатә хылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалԥҳа. Ааигәа март мзазы иуеиз аҳауатә қәыԥсақәа, иҳәараӡак ақәа иуеиз, цветной дождь ҳәа изышьҭоу, ҳара имҩаԥаҳгеит ахимиатә аилазаашьа, уи Африка атәыла ҿацәаҟынтәи иааз ҳауоуп. Анышәаԥшь акәын иалаз, иара убасгьы апесок ссагьы алан. Аха арадиациатә фон имаҷын. Убри азы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахоит ҳәа ҳазҳәом. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа иубарҭоуп Аԥсны аҳауа аԥхарра ашьҭыҵра ишалагаз. Зегь раасҭа аҳауа аԥхарра анылаҟәыз ҳтәылаҿы 90-тәи ашықәсқәа рзоуп. Ашықәсбжьаратәи аҳауа аԥхарра 12 градус ыҟазҭгьы усҟан, уажәы 15 градус рҟынӡа ихалахьеит. Аԥсны аԥсабара аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы даҳзалацәажәеит аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Читанаа. Аԥсны аекологиа ҭагылазаашьа иаахҵәаны иуҳәозар, ицәгьаӡам. Ицәгьаӡам ҳәа зысҳәо, абарҭ зегьы аилкаара аиуеит инеиҿаурԥшлак. Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьеи атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы, атәым континентқәа рахьгьы ицахьоу рзыҳәан неиҿаурԥшлак, убысҟан иубоит Аԥсны хықәкыла аҭагылазаашьа, аекологиа ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аҟынтә сара сныҟәақәахьеит Европа, сныҟәақәахьеит Азиа, избақәахьеит аекологиа аҭагылазаашьа убарҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Убри аҟынтәи алкаа ҟасҵар сылшоит, Аԥсны аекологиа ҭагылазаашьа цәгьаӡам, ибзиоуп. Иазгәаҭатәуп 20 шықәса раԥхьа Аԥсны 1500 миллиметр алышәшәақәа шлеиуаз, уи нормас ишыԥхьаӡаз. Аха аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны алышәшәақәа рлеира рацәахеит. Иаҳхысыз ашықәс азы 3000 миллиметр рҟынӡа ихалеит, уи рекордны иԥхьаӡахеит. Аиқәырхара аԥсабара азҵаара шьҭаҳхуазар, уи зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы ихшыҩҵак ауп еиҳараӡак базас иҟоу. Иара идырроуп иахьа уаҵәтәи иԥеиԥш иара инапы ишаку. Иҳахьчароуп ҳаԥсабара, иҳахьчароуп ҳаԥсынра. Нас ҳаҭҵаарақәа имҩаԥаҳго ҳара Аԥсны аҩныҵҟа акәӡам, ицәыраҳгоит иара убасгьы Урыстәыла, Урыстәыла анҭыҵгьы ицәыраҳгоит. Еиҿҳарԥшуазар ҳара ҳазгәаҭарақәеи ҳҩызцәа имҩаԥырго аҵарауаа азгәаҭарақәеи, акырӡа иахьеиқәшәо ыҟоуп. Уи иаанагоит аԥсабара аԥсахрақәа шымҩаԥысуа. Иара аԥсабара зцәажәом, аха иаҳнардырыр алшоит ҳаԥхьаҟа ҳара иҳалшо шмаҷым. Аԥсны азы зегь реиҳа иҳаракыз аҳауа аԥхарра ыҟан 2010 шықәсазы. Усҟан ашықәсбжьаратәи аҳауа ҟәандара 18 градус рҟынӡа ишьҭыҵит. Уи ала иуҳәартә иҟоуп аԥсабараҿы аиҭакрақәа шыҟоу. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аушьҭымҭацәа аԥышәарақәа рыҭира иалагеит. Урҭ хацдыркит ахәыҟаҵаҩ, ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала аҵара зҵоз аушьҭымҭацәа. Аԥышәарақәа шымҩаԥысуаз атәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала азҵара хзыркәшаз аколлеџь аушьҭымҭацәа ҩышықәса ирылагӡаны аҵараиурҭаҿы идырҳаз адыррақәа рылҵшәақәа иахьа иаадырԥшуан. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо афатәқәа еиԥшӡам, аӡәы аԥсуа чысқәа дырҿызар, егьи ииӡаз ахаамыхаақәа дрыцклаԥшны рырԥшӡара даҿуп. Аԥсуа чыс антәи зегьы ҟасҵоит, аха иахьатәи аусура азыҳәан адипломная работа ҳазышьҭоу абри иалысхит, арашых. Сара сан ислырҵеит. Арагьы ҩышықәса ҵуеит ҵара сҵоижьҭеи, ҳарҵаҩы Земфира Абрамовна иаҳлырҵоит, иаҳлырбоит ишыҟаҵатәу. Аушьҭымҭацәа зегьы акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан, рзанааҭ азы ихадоу ԥҟаррақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭқәа, иара убас ирзааҭгылон иҟарҵаз ачысхкы иацу акәамаҵамақәа ртәы. Иахьа иҟарҵо ачыс аҿы еиҳараӡакгьы, ну, абри акондитерцәа ртәоуп, нас акондитерцәа урҭ рчыс жәакы иатәуп уҳәар, сыздыруам иахьынӡаиашоу, аха ирацәанхқәа ыҟоуп, иаҳҳәап, уажәы европейская кухня ҳәа иҳамоу, убра ачысхқәа рацәахоит, уа европатәи акухня ыҟоуп, аурыс акухня ыҟоуп, украин акухня ыҟоуп, аерман, егьи аԥсуа ичыс, егьи ирацәаны убра ачыс ҟалоит. Аҵараиурҭаҿы иҟоуп афатә ҟаҵара иадҳәалоу хырхарҭала еиуеиԥшым азанааҭқәа, ахәыҟаҵаҩ, ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала. Ари агәыԥ аҟны сынтәа рҵара хдыркәшеит 30-ҩык аушьҭымҭацәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ақәа леира алшоит, уахынла 14, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аҵаҟәандара 21 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.